Sobse poila te Isor ke dhanyabad di ase. Ami khan ite ahi kene joma kuribo paria, aro ami khan ke bhal jibon rakhi kena, ami khan ja homoi khan te alag alag jaga te thakile bi, enika program te ami khan ke ani kena ite Isor laga ashirwad aro tai ke seva kuribole homoi time etu nimite hi Isor ke dhanyabad di ase. Aji ami khan prithibi pine saise koile mane manu bishi mon dukh, bemar kisim kisim loi kena hospital te bhorta thaki ase. Ami monthly ek bar dui bar hospital visit kuri thake. Hospital dangor dangor khan bi bed tu nathaki kena mati te ghumai thakia bi enika bi dikhi pai. Enika manu khan bemar kisim kisim loi kena dukh te thakia manu hospital te bishi ase. Ghor te bi bishi thakibo, prayer center khan te bi thakibo. Hoile bi ami kobole mon thakia aji apuni ke ami ke Isor pra ami khan ke bhal jiban di kena, ani kena ami khan ke tai ke seva kuribole time di nimite Isor ke dhanyabad di ase. Hallelujah. Praise the Lord. Aji Isor pra hi ami khan ke enika homoi dia nisna, ami kotha te naja age te ami etu program pastor pra ami ke jana time te, ami janai dia time te ami prarthana kuri ase. Isor pra ami ke dream ekta dise. To etu dream dia time te sipai khan escort loi kena gari para church bitor te ami logote ahise. To sipai khan bunduk khan loi kena, guard khan loi kena, boga boga dress lagai kena ahi kena ami ke kagos ekta dise. Apuni para etu judge kuribo de. Apuni para etu meeting tu tenya tenya ketse gelo. Tenya ho pe pigelo. Meeting etu laga apuni he cholabo de koi kena ekta kagos ami ke dise. To eneka koa time te ami tu hat uthi jaise. Uthi ja time te Isor etu ki laga matlab ase na koi kena ami prarthana kuri thakise. Prarthana kuri thakia time te Isor pra Jehovah diye, Isor laga kotha etu ami laga mon te revelation etu ami ke kotha koise. To etu he loi kena aji ami khan yate kotha kobole ami apni khan laga age te khara kurise de. Praise the Lord. Yate ahi thakia, especially ami khan laga Christian church laga pastor Chita, tai logo pra yate leaders kiman ase, members kiman jon ase, aru bosti alag alag para, church alag alag para, pastor khan, deacon khan, leaders khan, members khan, prayer warriors khan, kiman ahi kene ase, sob ke bi ami nijor family laga naam para, ami laga deacon aru deacon ke bisa ami laga chokra, chokri ami khan tinjon ahi kene ase. Ami khan sob laga naam para, aru ami khan Chakhesang Baptist Church Chümoukedima town laga naam para hi dangor salam tu hoile tu ahi ami sob ke bi di ase de, koi di ase. Aru ami khan etu bar laga theme tu Revelation chapter 21 verse 22 para koi ase. And I saw no temple therein, for the Lord God Almighty and the Lamb are the temple of it. Etia koi ase. Ami tate mondir ekta bi dikha nai. Hoile bi Malik, ami khan Malik Parmeshwar, Isor hi aru bhera laga bacha, tai hi mondir tu ase koi kena ami khan laga theme etu ase. Ami aji etu laga theme te bishi focus na kuribo. Hoile bi ami logote revelation ahia nisina Jehovah Diu kotha ami ke kagos ani kene dia laga etu loi kena ami khan bishi kotha kuribole mon ase aji. Hoile bi ite para hoile bi olop koi dibole mon ase. Ami khan revelation, revelation koi thake. Hoile bi ami khan ite basic ase, the last book of the Bible. Bible te last book tu ami khan Revelation koi. Aru Revelation koi thakile bi manu bishi Revelation laga matlab ki ase? What is the meaning of Revelation? Revelation laga matlab tu ki ase etu najane bi bishi thake. Revelation laga matlab ase activity of God. Isor laga kam. Isor laga program, Isor laga kotha, Isor laga bhabana, Isor laga ki ahibole ase, etu ami khan najania, manu najania laga Isor manu khan ke bujai janibole dia. Na ahia laga dekhai dia, na ahia laga bujai dia. Hosa tu Isor ki ase etu ami khan ke janibole dia. Etu ke koi revelation. Aru Isor logote tai laga program ami khan na dikhia laga, ami khan na bujia laga, ami khan ke bujibole dia. Aru ami khan ahibole din te ki hobole ase, etu ami khan ke bujai dia, na hoile bi janibole dia. Etu ke revelation koi thake. Aru etu revelation tu hoile tu kon para likhise koise, ami khan history te saise koile tu revelation tu hoile tu John para hi likhise. Aru John, the son of Zebedee, Zebedee laga bacha para likhi dia laga ase. Aru Zebedee etu tu hoile tu mas dhura manu ekta thakise. Aru John tai laga bhai James, ami khan Bible khan te John, James ena dikhi pai. James aru John tai tu kokai bhai. Aru Zebedee tai khan family tu hoile tu Lake of Galilee, Galilee laga etu pani joma kura, samundar nisna pani joma kura etu osor te town ekta, sea, etu lake shore etu osor te town ekta te thake. Aru tai khan laga kam tu ki ase? Mas dhuria laga kam te he thake. Aru John aru James tai duijon bi dusra bhai duijon logote mili kena mas dhuri thakia laga. Peter aru Andrew logote bi mili kena tai khan kam kuri thake, enika mas dhuria laga kam te. Dusra kotha te na jabo, hoile bi John koa laga, John the son of Zebedee, etu para hi Dilekeri Johan Zikove etu likhia laga ami khan history te dikhi pai. Aru the letter of John, First John, Second John, Third John, letter etu bi John, the son of Zebedee para likhia laga ami khan tate dikhi paise. Aru Revelation, etu bi John para likhia laga ami khan dikhi pai. Ami khan la theme laga Revelation chapter 21 verse 22, etu bi John para hi likhia laga. Tai vision te dikhia laga, etu likhia laga ami khan dikhi pai. Tai laga homoi likhia laga time tu AD 95 to 96 laga majo te likhia laga ami khan tate dikhi paise. Ami khan outline brief tu hoile tu itu khan he kobo, hoile bi itya ahi kena ami khan Bible duita tinta verse eki logote sabole mon ase. Revelation chapter 21 te John para hi Isor para tai ke reveal kuri dia laga. Angels khan para tai ke lui jai kena sorgo aru prithibi etu dekhai dia laga. Etu laga ekta duita verse ami sabole mon ase. Ami khan John, oh, sorry, ami khan Revelation chapter 21 verse 1 para loi kena 7, 8 tak tu ek brief para ami eki logote sabole mon ase. Verse 1 te koise, "Aru ami dikhise ekta notun sorgo aru ekta notun prithibi." Verse 2 te koise, "Aru ami dikhise notun city, Jerusalem tu ekta maiki shadi hua time te tai laga sundur tu kuri kena mota logote ja nisina Jerusalem city eneka manu logote tiyar kuri kena ahi thakia, sorgo para ahi thakia dikhise." Verse 3 te, "Aru ami dangor awaz sorgo para koise, 'Sabi, Isor laga tirpal, tabernacle, manu logote ase. Tai ami khan laga Isor hobo, aru ami khan tai laga manu hobo, aru tai ami khan logote thakibo,'" enika koa laga ami khan ite verse 3 te dikhi paise. Aru verse 4 te koa ase, "Tai ami khan suku para suku pani pura muchai dibo, aru muria tu nathakibo, mon dukh aru kandia tu nathakibo, dukh dikdar nathakibo, poila laga saman khotom hoise." Eneka verse 4 te dikhi pai. Aru jump kuri kena jai kena verse 7 te aru kobole mon ase, kun manu hoile bi jitia khan ashirwad thakibo, aru ami khan Isor laga bacha khan hobo. Tai ami khan laga Isor hobo. Verse 8 te ami ite bhal para apni khan bi sob huni bole koi ase. Verse 8 te, hoile bi, bhoi thakia khan, bhoi patura khan, biswas nathakia khan, pabitro laga jiban nathakia khan, manu ke mura manu khan, renti baji kuria khan, jadu wala khan, jadu wala etu witchcraft khan ke koa ase. Jadu wala khan, murti puja kuria khan, aru misa kotha koa manu khan. Enika sob manu nimite tu hodai juli thakia norok tu hi ase. Enika verse 8 te koise. Aru jai kena verse last te, last verse te, 27 te koa ase, aru safa na hoa ekta bi tate na jabo. Sorom laga kam kuria ekta bi na jabo. Aru kun khan jinda thakia kitab, bera laga bacha kitab te naam thaki ase, etu khan he jabo, eneka verse 27 te koise. Ami khan aji Christian kuri thakia, ami khan aji Jisu ke biswas kuria, ami khan Isor pra ami khan nimite jaga ekta hodai khushi thaki bole, suku pani na olai kena, mon dukh na hoi kena, mura na thaki kena, morom he bhorta thaki kena, hodai khushi thaki bole laga jaga, etu jaga te jabole nimite ami khan sob manu Christian kuri ase, Jisu ke biswas kuri ase. Etu pra ami khan mondoli te ahe, ahe kena Isor ke seva kure, Isor laga kotha hune, ami khan kinika ek din, ek din, ek din para bi biswas te kinika bhal hobo koi kena Isor laga ichha te jabole chesta kura nimite ami khan ahi kena hodai prarthana kuribo, fasting lobo, Isor kotha hunibo, enika program ekta piche te ekta, ekta kuri kena ami khan kuri jai thaki ase. Aru manu khan toh ami ke bi hudi thake. Konoba manu toh hoile toh ami ke bi koi, "Eh, ami khan kile hodai church te jai kena Isor kotha bi huni ho. Ghor te para hoile bi ami khan Isor kotha kuribo pare. Ghor te para hoile bi ami khan Isor kotha huni thake. Church te hodai na jaile bi hobo." Enika bi koa manu bi ase. Hoile bi ami kobole Isor tu hoile tu ami khan believers khan joma kuri kena ekjon ekjon nimite hohai kuri kena Isor ke seva kura tu, Isor ke praise kura, Isor ke worship kura, Isor ke aradhana di thaka, Isor etu khushi pai. Aru Isor tu ami khan ke enika kuri dibole mon ase. Etu pra ami khan ahi kena eki logote joma kuri kena praise and worship kure, Isor kotha hune, Isor laga Bible pure, enika ekjon ekjon ke hohai kuri thaka ami khan enika kuri thake. Etu pra ami aji ami khan eki logote choita point loi kena ami khan share kuribole mon ase. Kile ami khan hodai Isor kotha hunibo lagi jai? Kile ami khan Isor kotha ami khan laga jiban te thakibole lagi jai? Ami aji kobole mon thaka tu, apuni laga jiban te, ami jiban te Isor kotha nathakise koile tu, apuni laga jiban te eku kam nahobo. Isor kotha kote ase, tate pabitro atma kam kore. Isor kotha kote ase, permanent tate anointing tu thake. Ami khan revival ekta te ahi kena khushi pai kena anointing loise. Aru atma te bishi khushi pai ase, hoile bi ami khan Isor kotha para ami khan ke fitting kura nai koile tu, Isor kotha te ami khan thakia nai koile tu, etu anointing tu aru bi olop moina piche te khotom hoi jabo. Ami khan iman khushi thakile bi, olop moina piche te etu anointing tu, pabitro atma ami khan logote kam kura tu, Isor kotha khabole nathakile tu, eku nahoa hoi jai. Etu para ami khan laga jiban te Isor laga kotha tu bishi lagi ase. Aji chutu manu hobi, bura manu hobi, buri hobi, jawan chukuri hobi, ami khan sob manu Isor laga kotha tu lagi de. Ami khan sob manu etu choita point eki logote kobole mon ase. Ami enika kobole mon ase, number one tu, ek number tu ki ase koile tu, Isor laga kotha tu hoile tu, ami khan laga atma laga bhat ase de. Atma laga bhat ase. Bible laga kotha tu ami khan atma laga bhat ase. Aji ami khan ire Bible te koa nisna, 1 Peter chapter 2 verse 2 te koa ase. 1 Peter chapter 2 verse 2 te koa ase, "As a newborn babes desire the pure milk of the word, that you may grow thereby," koa ase. Ami khan ekta bacha jonom paise koile tu, safa thakia, moila nathakia, dudh tu hoile tu tai desire kore khabole. To etu nishina kile mane tai dangor hobole nimite hi. Peter tu etu Bible verse loi kena ami khan laga atma laga, ami khan Christian laga life laga compare kuri ase. Aji ami khan hoile bi desire the pure milk of the word, word, kotha, kotha koi ase. Tini tini inika likha ase, siro niko jam mime ko kena kile chole kitu la. Nyora nyoko penyo se keba tui, ke huke je, rafu nu je, mengu se zore. Inika koi ase. Hoile bi ami ete addition word, rafu nu je, kiu, mengu se zore. Inika ami King James te dikhi paise etu pra word, kiu, etu addition kuri dibole mon ase. Apuni bi ekta ama logo pra jonom kurise, ami bi ekta ama logo pra jonom kurise. Ami khan jonom pra enika dangor hoi kena nahe, hoile bi chutu baby kuri kena, baby kuri kena ami khan ama pra jonom hua time te, ama logote moila nathakia, sapha thakia laga dudh tu hoile tu khabole mon hoi kena etu khai kena hi ekdin ekdin piche te dangor dangor hoi kena, piche te dangor hoile tu bhat khai jai, mangso khai jai, sobji khai, pani khai, chutney khai, enika kisim kisim khai kena ami khan gao mangso bi enika dangor hoi kena etia jawan hoi kena bura buri hoi jai, enika ami khan enika gao mangso phale bi, prithibi phale bi enika ase. To etu khan tu khai thakia tu, etu khan tu gao mangso nimite. Aru ami khan aji Christian manu khan, Isor biswas kura manu khan hoile bi ami khan hodai Isor kotha khabo lage. Ami khan aji morning bhat khaise, sam te nakhaile bi hoi jabo. Aji khai dise, hoise, 2-3 din, ek hapta bi nakha hoi jabo, nakhaile bi hoi jabo. Enika, ami khan enika nahoi to, prithibi gao mangso phale bi. Aji khaile bi, aji morning khaile bi, sam te bi khabo. Aru din te bi cha khabo, breakfast khabo, biscuit khabo. Ana bhat hoile bi enika kisim ami khan khai, aji khaile bi kali bi khabo. Etu kha tu ki nimite? In order to survive our body, our physical health. Ami khan laga gao mangso takra thakibole, takot thakibole, gao mangso jiban bhal thakibole nimite hi ami khan etu gao mangso laga kha lua khai ase. Etu nishina atma te hoile bi ami khan Bible laga kotha tu khabo lage, Peter pra koi ase. Bible laga kotha tu ami khan desire kuribo lage. Bible laga kotha tu ami khan hunibole mon hobo lage. Kile mane ami khan dangor hobole nimite hi. Enika ami khan yate dikhi paise.